Lenyukela kutsho kwishumi lesibhozo inani labantu abaswelekileyo kwisithwakumbe sodubulo esehle eNgobozane lusikisiki izolo ngelixa bakwantsasana besaqhuba nophando lwabo lokuzingela abarhanelwa. Amagosa ajongene nentlekele kwiphondo laKwaZulu-Natal naseMpuma Koloni ancotshile nanjengoko kulindeleke ukukhithika kwekhephu nemozulu engantlanga kwiindawo eziliqela kula maphondo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje Ndambi Ndodwa, Ndamba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Sithanda ukunilumkisa mawethu ingakumbi abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku lilandelayo. Lusaxhelekile uluntu eNgobozane lusikisiki kulandela isithwakumbe sokudutyulwa kubulawa abantu abali-18 kanti umkomishina lamapolisa eMpuma Koloni uthi sele luza kuzala amathokazi uphando lwabo ngokuphathelene nesi siganeko simanyukunyezi. Ngalo elithuba ke siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Ntsiki Noyiya elapho elusikisiki. Ntsiki, khawuthungi injobe ebandlu sichazele ukuba yintoni othe wayichola ukuzakuthika ngoku ngokuphathelene nesi siganeko saselusikisiki. Ndikubuliselisa ngolu rhatyalo namhlanje. Iqale usuku ngokubana sibone abantu benkonzo imvaba ngemvaba kuloo ngqele iqhaqhazelisa amazinyo namhlanje phela usikisiki besiza kula makhaya amabini ahlelwe yile ntlekele. Kweli ndikulo ikhaya lisa kulapho kudutyulwe kwabulawa khona amalungu osapho olunye ali-13. Kwelo 13 12 ngabantu ababhinqileyo ze ibe ngumntu ongutata. Komnye umzi okude kufuphi nalapho ilusapho olunye lwakwamatu kudutyulwa abantu abane, abathathu ngabantu abangoomama, omnye kubo ngumntu ongutata. Ngoko ke ndithe xa bendifakana imilomo nelungu losapho elithethela usapho elingekhoyo apha kuba kaloku bayoyika bemkile abanye abasindileyo baselugcinweni lwentlalontle lwesebe lentlalontle yoluntu. Kodwa ke ebendithethe naye emini makanda namhlanje umonwabisi Sinqina uthethe wenjenje ezityandigila ngendlela abaxheleke ngayo, ngendlela aboyika ngayo ukuhlala apha eNgobozane ukubheka phambili. Masimamele ba uthini. Iplani yethu masesihlale phansi sanzisa ingqondo kukuhlala phansi norhulumente asincedise ekuthenini kwamangcwaba akhona egadini kulona imizi yomibini siwembe siyowahlanganisa nalamangcwaba wonke enzele uba emveni koko sibuyise iTLB idilize lemizi ngoba alikho ilungu lefamily elingabuya lizohlala apha ngoba sesinoloyiko kakhulu. Phakathi kwabantu ke lisa abaye bagaleleka kolusapho kuza kugqwala emswaneni nolusapho ngukumkani wamampondo wesizwe samampondo ukumkani uDalixolo Sigcawu, yena obongoze bonke abanezixhobo ezibukhali, izixhobo ezibulalayo ezingekho mthethweni nesemthethweni ukuba beze ngaphambili bazinikele emapoliseni khona ukuze zihlolwe zijonge ukuba zange khe zibandakanyeke kusini na kulwaphulo mthetho. Masimphulaphule. Amampondo ndiyacela noba bekuyintoni na izikhali mazilahlwe ngoku. Umntu nomntu makavukelwe isazela sakhe athathe isikhali sakhe asiphindisele epolice station. Ukanti ke lisa bakhona nomakhelwane nabo bebegaleleka ukuza besithi bazococa kodwa ke ngelishwa amapolisa akavumanga into babangene kumagumbi apho kwenzeke khona isisileko kuba igazi lisadada kulo magumbi. Kodwa ke omnye umakhelwane uthi bekungayinkanyamba ngendlela imipu bisenza ngayo esitsho eqinisekile into ba engompu lo wesiqhelo koko ngumbayimbayi. Masimamele naye xa icacisa indlela eve ngayo xa bekudutyulwa la maxhoba. Isound yesibham beyisawundi endingayiqhelanga kodwa ukhala kwayo ibikhala ngolunye uhlobo, ikhala ngolu hlobo ithi ithule. Kanti lisa nomkomishinala wamapolisa kweli phondo leMpuma Koloni uNjengele Nomthetheleli Mene ugalelekile ngale njikalanga naye ezokugqala emswaneni kakhulu ubefuna ukujonga indawo yexhwayelo watsho esithi bengamapolisa aseMpuma Koloni balandela ikhona into abayilandelayo yaye kulindeleke into babambe umntu kungekudala naye masimamele ezithethelela. I have been briefed by the teams that there is some information that they are following. It is in a very initial stage currently,
but we have some information that we are working on as the police. Xa ndiqola ingqokoqho ke Lisa phambi koba ndizibuyisele kuwe ezintambo ndingatsho into okokubana kwimizuzwana embalwa engephi ndithethe kunye noceba wale wadi sikuyo yaseNgobozane ward 14 esitsho into okokubana kukhona abantwana abasolekelwe ngumzali wabo ebekuphela kwakhe ongumama wabo abashiyeke bodwa ngoko ke baqokelela ke belurhulumente lwasekuhlaleni into esiwa phantsi kwempumlo. Lisa ndingatsho into okokubana kwaba bantu basindileyo bathandathu omnye nguleyo wasweleka wenza 18 ababini kubo gxebe abathathu kubo khona usana olineenyanga ezimbini oliye lona caba xa bejongile abantu balapha ekuhlaleni namapolisa udutyulwe umama walo elubambile ngoba lufunyenwe luphantsi kwamama walo sele lukhale lwayeka lugongxoka nofokotho kodwa sithetha nje lufumana unyango esibhedlele kuwe Lisa. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uNtsiki Noyiya simbamba ngqo eselusikisiki eMpuma Koloni. Azikho amanxeba amafama sematatiyele kwiphondo leMpuma Koloni emva kokulahlekelwa imfuyo ngenxa yemozulu embi kwiveki ephelileyo njengoko kusukela namhlanje kulindelwe elinye ikhephu nemvula emandla lamafama nexhala lomonakalo mmandla kwakhona yaye acela uncedo kurhulumente basemagunyeni bathi bayilungiselele lemozulu kweli phondo ngelixa kwiphondo laKwaZulu-Natal amagosa ezentlekele nezothutho liqule aligangatha ukulungiselela ukhithika kwekhephu nezandyondyo zemvula ezixelwe liziko loqikelelo lwemozulu iSouth African Weather Services. Uguquguquko lwemozulu lunefuthe libi kumafama sematatiyele nashiyeke egcwala ngenxa yokufelwa imfuyo kwiveki ephelileyo emva kokukhithika kwekhephu. Ngoku babongoza urhulumente ukuba agwadla amaqhinga njengoko besithi baphelelwe ngamacebo. Siye saluza inkomo ezi-9 zishiya amankonyane which is now lamankonyane kusurvive I think only 4 amanye afile because omama abanalo lubisi oloneleyo. So we really like ukuba intervention ka-government. Siye sabethwa likhephu apha samoshakalelwa kakhulu zinkomo eziyapha ku-13 namathole as7 negusha ezingama-33 kwaye ke asinamphambili ngenxa yokuba ngoku kuchile nokutsha ke ngoku ingxaki ukulinga uba nalithole apha ecaleni kwam elithole lizelwe ngunina wafa unina ngoku akukho kwalapho silincelisela khona ngenxa yokuba azinalo ubisi kwa ezi mazi ezizeleyo ngoku ke kungakho ke sicela uncedo ke kurhulumente uba nyani asincedise nangento zokucima umlilo kwaye ne-feed. Ukanti umasipala wesithili sase-Alfred Nzo uthi amaqela ezentlekele amlungele unengekehli kule mozulu ixeliweyo embi izayo. So far we are keeping eyes open and our teams are ready for us to assist. We are busy now checking the traffic department in order to block roads so that they are not accessible at all if the snow is too much for vehicles not to utilize them. Kusenjalo urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal uthi uzikhuphe naphantsi komgquba izagweba zokuvika kweli ityeli nanjengoko kulindeleke izandyondyo zemvula nekhephu kwakhona ukusukela namhlanje ukuya ngoLwesibini. At this stage, we wish to indicate that our plans are watertight. We are ready any weather pattern. My confidence is based on the fact that we have harmonized different plans involving the KZN Road Traffic Inspectorate, the entry toll concession, Free State Provincial Traffic and National Traffic Police, as you might see as well on the left, that their vehicles are also on the ground. Umphathisi wezothutho kweli phondo uSiboniso Duma ukwathe imeko ezilolu hlobo ziza kuba nguqhelekile. Imanyano yabasebenzi bezempilo iDinosa eGauteng ithi ngamampunge intetho yenziwe ngumphathiso wesebe lezimali kweli phondo umnumzana Lebogang Mayile ethi isebe lezempilo alinamali. Lo mbutho abasebenzi ukuthethe oku ngethi bubambe indibano nonondaba namhlanje eGauteng. Imanyano yabasebenzi besebe lezempilo iDinosa ithi isebe lezimali eGauteng malithethe inyani mayela nengxowa-mali yesebe lezempilo ukuba iyephi kwaye le manyano yabasebenzi
ithi ayizokuyamkela intetho ethi isebe lezempilo alinamali. We have heard that there's a pronouncement of a line that must move from Gauteng to Limpopo, a train. That is a mandate of national government. And this is where we think that our finances are not being utilized for their intended purposes. Le manyano yabasebenzi kwagxeke kabukhali amanyathelo abekwisebe lezempilo eGauteng nachaphazela ukuhanjiswa kwenkonzo. We want to call on National Treasury. We also want to call on the Premier to decentralize and give back the hospitals as well as departments its powers in terms of appointing staff, so that we can be able to, so that the departments can be able to respond to the service delivery challenges. Ukanti ukuzama ukulwa umngeni weziseko zesebe lezempilo, iDinosa imemelela kurhulumente kazwelonke ukuba abekele bucala imali eza kujongana nezakhiwo zesebe lezempilo kweli phondo. All departments receive their allocated budgets or their allocated funds. And we think that if we do not treat the infrastructure challenges in health as a priority, or we declare them as a disaster, and we establish a fund that must look into ensuring that all health facilities in the country that are old must receive a set-aside budget. Isebe lezempilo kweli phondo lihleli kwimali engange 18 billion rand eyimirhumo yezimangalo. Abahlali basemamelodi East eTshwane batyhola uceba wewadi yabo kwakunye namalungu ekomiti yewadi ngokubandakanyeka ekuthengisweni kweziza nezindlu ze-RDP kule ngingqi. Abahlali bakwatyhola ngelithi abo bangafuniyo ukuthengisa nokwahlula indawo zabo bayagrogriswa nguceba walamandla. Bamemelela ungenelelo olungxamisekileyo kwinkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lusufi. Abahlali basemamelodi e-Extension 11 emveni kwezityholo zokugrogriswa ngokuqweqwediswa nokuphathwa kakubi nguceba wabo ezithathela ngenkani kwimihlaba abagxumeke kuyo imikhukhu yabo. Bezinanala kimi but kimi bebangasi 80 but I think bebayi6 ne. So bathe mabangena bangitshela ukuthi baphungula itende. Ngathi niphungula itende niwayini siphungula wathi sinenzela ipermanent. Ngathi ipermanent kanjani ngoba already thina la permanent kupheksiwe kunama storage kuna everything. Wathi hayi itende zenu zinkulu. Ukanti ababahlali bathi baphila phansi koloyiko kule ndawo. Sesikhathele ngendlela athreathena ngakhona i-community, especially mine ngine evidence yokuthi ngiyisile ebantwini beyibhama. And namanje as we speak around us we have those people I'm talking about. Ilungu lekomiti kaceba elijongene nokuhlaliswa koluntu nalo lithe laphefumla ngoku. The issue of Mamelodi Extension 11 of reducing the stands from 300 square meters to 180 and 200 square meter. It's something that the city is aware of. In 2012, the city took a decision to come up with a program called Reaga Tshwane in reducing the amount of stands that we give out to residents, reticulated stands, service stands, to the residents of the city due to land availability. Ababahlali bathi oko kwaqhuba ukusukela ngo-2014 kwaye bathi bayicela kwabangasentla indlela abaphetheke ngayo nguceba wabo, kodwa noko kwabethwa ngoyaba. Xa wayekhupha icwecwe lakhe lokuqala lalisithi kwantu ngo-2003, uNtando Bangani wayengayazi ukuba uza kuphelela phi emculweni. Kwiminyaka engama-21 emva koko, uNtando sathe gqolo esonwabisa abantu ngoncuthu mazangwa lomculo wakhe onesingqi sakwantu noqulethe imiyalezo emininzi nenkuthazo nothando. uNtando wenze umbulelo ngazenzisiyo kubalandeli bakhe ngenkxaso yabo engagungqiyo kuyo yonke le minyaka. uNtando Bangani noyinzalelwane yaseBhofolo uyifinqile iminyaka engama-20 esemculweni. uNtando ukhuphe uthotho lwamacwecwe aneengoma ezimnandi ezifana naleyo yayisithi nguwe dali wam, ngumntwanjani, emlanjeni, nono, le moto yam nezinye, kwaye uphumelele amawonga aliqela egameni lakhe. Uthi ke akazange wayicinga ukuba angafikelela kule minyaka engaka esemculweni. Zange ndayicinga wena mntakwethu yabo. Ndikhumbula esikolweni ndinonhlanhla benokumkhapha yabo.
xa siphuma esikolweni, let's say she's doing a bona shoot or i-shoot nje emagazine, so sihambe ke, so ndihlale ke ndibone ke ubutsawu uba hey kuyashuthwa apha babhizi nayo iyamikhwa apha ndiqonda uba andiziboni ndifikelela apho nami ngenye imini. Khange kube lula ke koluhambo lwakhe, kodwa zibekho izifundo azifundileyo. Kufuneka uyithande lento yenzayo and uyinike your all into yenzayo yafumana, because like uDeshe bethanda ukusho ukuthi puff and pass, there's always going to be a new artist, there's always going to be a better artist yabo, so it's not given, it's not guaranteed ukuthi wena uzawuhlala unguyiyelele yeye kokoko yafumana. uNtando uyazingca kakhulu ngolwimi lwesiXhosa nangenkcubeko yakhe, kwaye uthi oko kumsebenzele kakhulu ukuza kufikelela kweli nqanaba. Une-chance ebhetere eyokuphumelela even outside apha kuthi eSouth Africa xa ecula ngesintu sakhe yafumana. Ubambe ngazibini ke nakubalandeli bakhe ngokumxhasa yonke le minyaka, wabathembisa ukuba liyaza icwecwe elitsha. Ndilapha namhlanje ngani ngoba you have allowed me ukuba ndibe lapha, so from now and forevermore ndicela nibambe njalo ningadinwa. uNtando wakwantu aka iyelele yeye uNtando wakwantu. Ndiyabulela iPhofolo Camako. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, mna ndinguSivuyile Mdyokolo. Xa sihlabela mgama nezolonwabo, umnyhadala iMade Mzansi uxhaswa inkampani yakwaSantam uqukumbela inyanga yamagugu namafa kodlwabevu loncuthu-mazangwa lomculo, ubugcisa nokutya kwesintu. Lo msitho teketeke inkcubeko yeli loMzantsi Afrika unjonge kukhuthaza uluntu ngobuchule, umanyano nokuzingca ngokuba inzalelwane yeli lizwe. Umqulunqi weendaba zethu Stheliswa Bheja uhambele lo msitho. Namhlanje sikwisiza samagugu eFreedom Park Heritage Site ukuzozimasa umnyhadala weMade in Mzansi Music Festival. Ukanti ke lo nyaka uphawula iminyaka engama-30 idemokhrasi yoMzantsi Afrika. Kwaye ke lo msitho ubhiyozela ke oku ngendlela exhawutisayo kubemi boMzantsi Afrika, kwaye oku ke uqulethe umculo nokutya okukhoyo namhlanje. Sisema ke sive kubantu abalapha kulo msitho uba baziva kanjani ngokuba lapha. Beautiful day, that's why I had to come out here, and plus my son was performing, Don Dada was on stage, live and direct. We just love everything that Mzansi has to offer. I tell you people, you got to come out here, expose yourself to our South African culture and get some vibe going. Well, it's such a wonderful opportunity to be here. As South Africans, as we're celebrating 30 years of democracy, we need to explore South Africa and also experience the wonders that our country has to offer. And I must say, South Africa is full of entertainment and as well as talent. I can't wait for Big Zulu. Oh my gosh, I'm excited, and really all I want to do is sing along and be happy. Ama-events anjena, they bring in an extra income for us, especially if it's 2 days, and it's going out and doing your passion at the same time. So we've got that opportunity. Siyaphuma, we're having fun and we're making money at the same time. Lo mnyhadala iMade in Mzansi Music Festival uqaqambise ukubaluleka kokumanyana njengabantu beli loMzantsi Afrika, ukanti ke uyabuya kwakhona ngonyaka ozayo, ukanti ke sisongile inyanga yamagugu nenkcubeko kweli loMzantsi Afrika. Kwindaba zethu kuchannel wethu Channel 163 nesiphathelwa iNewsroom Africa, ndingusithelliswa Bheja eFreedom Park Heritage Site and Museum ePitoli. Kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube nelithi @indaba zethu. Umlandima wethu.